Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-ba ian skigipa saksani gimin na·simangna video-ko ra·baenga, na·simang nikangna gita man·gen. Ian na·simang chanchinaba gnang. Maina bini video-rarako salanti taria inenba na·simang chanchinaba donga. Uni gimin anga na·simangna aganatgen. Ian anga mijal batanggimin salba somaio mama Balsrangni angni video-rangko ra·nape tarinabe ine aganani gimin anga bini video-rangko jakkaljachim. Indiba da·sio mangmang mama Balsrang angona aganataha, angni video-ko tarienba watatbo mama inenba angna aganata, uni giminsa anga kusi ong·enba uni video-rangko da·o tariatenga. Aro na·simang una support ka·atbo, dakchakatbo, anga description-o link on·atenga, bini link-ko, uni gimin na·simang dakchakatna gita man·gen. Ian skigipa saksa ong·engon ua bilongen ma·sichakgipa aroba bilongen gisik ka·singipa Isolni nambegipa gisikko man·anichi ua da·alo namen an·chingna sakkirangko on·enga ine nikna gita man·a. Aroba unbaksana ua an·tangni janggi tanga gimikko chu·gimik da·alo talatanirangko dakangskagen, na·simang nikangna gita man·gen. Uni gimin hai an·ching agre bekbekdamgija da·o mama Balsrangni agananirangko knae ra·angskana. Uni gimin ka·sara ripengrang, anga na·simangna bang·gija uiatna sikbigen. Angade poraiade dongbebejane. Angade na·songna aganetenga. Poraiba dongja, angni poraijamitingde angade je manderangni seakoba, Bible-koba ra·ria. Aro je je denomination-ni segipa kitapkoba ra·ria, angade tangka dongode, mondolina donation on·atna gita niming angade ra·ade ra·ria ne. Porainaba man·ja, man·ade angade poraijajokona. Aro area mandechaba sing·e nibo, amika bagipa skul napa. Bagipa mai class do, ninaba donga manderangde. Class-ba dongja poraija, na·simang angkode bebe ra·jonggen. Mastelangan angnade sakki on·pilani songtangni mastelangan. Amikade poraijade, ini mingna. Bia maikai Bible-ko skia dakprongjok, nina. Ia apsan songni indini agane on·jok angkode. Bidi poraijaha. Bisaoni bidi poraija. Ne. Ia masterkoba anga uia. Songtang apsaniha biming mingetoba namjawa. Bian, biadi poraija skul napja. Ine biadi sakki on·na ronga. Da·o mebo on·na rongaba. Angni bi·sani skul iangon, angni bi·sa class 1 ong·jok, bini skul iao. Baba na·ade, skul ijanade mama aganenga. Ue, skul i·bebejanba. Ian song apsani jokona man·a bang·a tol·e aganwa ia maiani na. Biming tangkoni sina man·janga. Inimuna nangkode man·a Bible skia dakpronga nina ia. Mama aganangode. Ni angni bi·sa agana. Sawa aganachim Rupalin mingane angni bi·sako. Ade mitela, Rupalingipa miteljok. Ia mamagipa mastergipa miteljok. Ia mrongraha jokona. Angni bi·saba inan mama ra·aia. Ia machelba mrongjokona, angni jikgipaba mronghajokona, aro angni bi·saba ian mrong ong·aijok. Uni gimin uarangan sakki on·a angkode ne. Angade angni uijamiting somaide Bible-rangko ra·chimchime donaia, gimikkon ra·chimchime dona, chuba ringbebean angade. Manderangni mija baral kaktan. Angni ringakta sa ringgen. Bu·bebeja angade. Walmik salmik ringaigipa. Ade na·simangna da·o rongtale aganatenga. Chuba ringa, be·enba cha·a. Angni uijamiting somaiode. Gimikkon cha·aba angade. Maina angba cha·jani anga an·tangko jechaken. Aro chu ringanirangba angni jikde ka·chaja, ka·chade. Indiba Isolo namen bi·anani agana angaba nikja. Angna bi·chakengma, bi·chakjaengama angade nikja, bini bi·akode. Jensalo anga nama katta gimikko ra·a matchotjok. Chu ringaba meko anggen. Buringrango ba jachange dongpiljok. Buringrango brange dongpiljok. Angni ringakta sawa ringgen. Angni jikgipa sangsa biadi sobai anga. Bu·ja bebe, ane na·simangna aganenga. Nang·na tangka 5000 donangone, nimanga ia gimikkode ra·angenga ine agana. 5000-ko angade, tol·eba aganja. Salgni walgnion chukon chon·e ringjok, ripengrang bang·a jokona, mosa bo·ai jokona, mama bo·ai jokona, chu ringgipade ripeng bang·a jokona. An·tangde ringade dongjajok, jabana ra·simsime on·aijok. Ian pengni bang·jok, gamchat nikade angade. Da·o angni jikgipa re·bapile sing·aha, nang·na tangka 5000 donangamingde. Chu ringe galjokai. Herama ninejok. Maina dijakrake heraminga jokona. Adi chu ringe galaijok, heramagipa, ine anga aganejok. Biaba badine agankunaia. Aya, naba 5000kode chone ringna nangjachim nimingna. Biaba ka·sokari agana, ka·o nangja. Ia miting somairangde ringacha gimikan nika dana, mana baina, amaina wegen Isolni mandeni mikkango, anga tugiode Isolna angaba kenaba. Aro mande songsil riniba nikaba. Ramarangba tusiaia amika chu ringade amika pagipa. Nokchan angkude ani antokai angkude. Ka·sa ripengrang bubi bija angade tikon aganongane na·songnane. Angni uija miting somai den daken ringa angade. Da·ode angni jikgipaba duk ong·ana. Maidake biko anga apsan gilja i·na man·gen, ba apsan Kristiano bebe ra·na man·gen, mondoli dongatna man·gen, indaken bidi Isol bina angade nikja. Oe. Jamano anga jinsalo tusiahane, ka·sa ripeng tugie dongja. Anga tusiaha walo, seng·jok, 5 bajima ong·aha, 5 baji ong·jok. Ino angaba maiba kai subuna chakan man·jok. Ino angni jumang chidi skul i·enga. Mikkatalo gitan skul i·enga an·chingni da·o manderangni skul i·atani ia ong·a, ia ong·a, poreko ong·joknakon. Da·ode, matric-ara anga siengmana, pass ong·ana. Ia matric pass ong·ana angara. Indake anga an·tangko jumang nika. Anga smakkarin subuni ango, angni jikgipana heramagipana aganjok. Oi buri, adi jumangchi skul napan ong·a wai. Mai dakani hai. Angni jikgipa aganbebea, ahai, uni giminde ma·sija, aro adi matric-ba pass ka·jok. PO senamora smak changbarijok. Fill up ka·na tangkaba dongja, maichi anga fill up ka·gnokne donga. Ora subject 10-kon anga pass ong·a hanaro. Bisongni question-a subject 10-kon angade pass ong·a hanaro. Unonisa anga porena ba chengbajok, Bible-ko nijok, gitrangkoba man·baijok, ring·panaba man·ataijok, aro Bible-koba niatna man·aijok, biming tangkon sina man·ja angade ka·sa ripengrang bubi bija, poraija. Aro ia matric pass ka·oba, angni Bible-ko poraia ong·oba, na·a indake manderangna skiprakboni aganpade dongja, mana boina, maina an·tangko rasong dake agana. Na·a indake Bible-rangko manderangna skiboni aganpaba dongja, ma·chelba dana. Ia angni matric pass ka·oba, bubi bija, songsilirangba sing·enibo, ia salenara banu skul napa, ni sandiba nibo dongjawa. Ma·chel likitchaba sing·enibo dongja. Ia chingni sasongode do gita Idok skulba dongja, council on·giparangba dongja. Maina angade bi·sa mitingoha. Da·o ia Bugal Kolgrio bit pagipa Tibarson mingane, ia private ka·a. Songgnina, ei, chingni songkuni gami skul nok rika. Uno anga ripeng skansa sing·enia. Mai dake na·songara salchu bongoia, 1 baji, 2 baji bongna. Mande bang·a songgnini kujokona inon class ra·enga jokona mi okkri pila nina. Aya, pila jok angade. Oe, bubi bija angade skul i·bijaba. Indiken ia Wilson mastelara nangpara skul i·ja. Mai dake skul, ma ke ia Bible-ko icha icha i·mingna skibrungaia. Ninana. Bedi skul i·ja maija, ning rangkerang dang, bedi pangnan dike agana jokona. Ia ma·chelde. Nika song apsan, aro biade mrongrangan, angni pagipaba mrong, biade ian bini mamakbani bi·sa angade. Ian bian sakki on·a rongaba. Napja angade skul, ka·sa ripengrang. Indikesa jumangsa skul napmanisa, Bible-ko porae, angara uiataba. Adi tol·iba aganja, na·songna, jumangsa matric simana, ano na·songna cha·dua changsa agantenga, angni jikna agana. Mai dakaniko nika herama, ni angni bi·sa dijakrakoni heraminga jokona. Mai dakako nika hai angde matric pass ka·jok, subject 10 angna, ma·chela question on·aiko angde pass ong·jok, nina. Unini jamano ka·sin ka·sin anga Bible-ko nina gisiko nangbajok, gitkoba nina sikbijok, dingtang tang angni lekka ra·giparangko nina a·bachengbajok, indikehaba, indikeha angade na·simangna sakkiko on·atongaro. Una giminsa angkode kema ka·bo, ka·o nangnabe, aro maina manderanga agana jokona, saba saba ku·pati on·a jokona. Bible skigiparangde pamongni dress ganiha skina nanganani, nane gimin angade dress ganiba skiatade, coat chiniba, tie kaiba. Iaha mondolini manderangna aro gipin public manderangnaba kra kra dake nikana. Indake skibo nana angade indake skiateba. Pore dongjameja. Mat kimi songdon baja A B ingipakon ma·sijameja. Domibangde biming tangkon sina man·jaba, ka·sa ripengrang.